Tak, teraz zajść zobaczyć coś fajnego, wiesz, Wiktoria? A co to są za skrzydła? Skrzydła, wiesz, to jest pomnik Denkmal powstańców śląskich. Wiesz co to są powstania? Nie. To nie jest tak jak ktoś powstanie, położy i powstanie, nie? Jak komu się coś nie podoba, jak źle rządzą w jego kraju, to robi powstanie. I Ślązoki zrobili powstanie, zrobili ci powstania. I na cześć tych powstań właśnie ten pomnik powstał, ten Denkmal. Jak otwierali ten pomnik, to wujek tu był na tym placu, wiesz, tu wtedy było całkiem inaczej, trawnik taki był i tu było ponad milion ludzi. I dostał każdy, który tu przyjął, to dostał oplerek i rzymła. Wiesz co to jest oplerek? Nie. To jest taka kiełbaska, parówka. A rzymła to wiesz co to jest, nie? Nie. Rzymła to jest bułka, no. Bo oni na tych skrzydłach, te powstańcy, chcieli wylecieć do Polski, wiesz? Bo my wtedy byli pod Niemcami. Całe Katowice, cały Śląsk był niemiecki. I powstańcom się już, Ślązokom się już nie podobało. Bo te Niemcy cały czas nas grabili. Z tego węgla, co tu był, cały czas nas brali. I myśleli, że jak przyjdą do Polski, to im będzie lepiej, nie? I zaczęli się bić, hajać się zaczęli. No i tak się hajali i aż wywalczyli ta Polska. Bo Polska, tak jak nas Niemcy grabili, tak nas teraz Polska grabi, wiesz? Walczyli ta Polska, a oni dużo się hajało Bestuż, bo ten wóz powstania, to pamiętasz ten pomnik, to my oglądali, Korfanty się nazywał, Wojciech. I Korfanty powstańcom obiecał, że do pokrowie, wiesz? A Niemcy no obiecali koza. A co byś wolała, krowa czy koza? Krowa, no jasne, bo krowa jest większa, nie? Bestuż się dużo poszło bić za Polska. No a teraz po tym te powstańcy Nikerę później zajść za tym stili, za tymi Niemcami. I przeważnie poumierali w Niemcach te powstańcy.